Aniaro bat pendan buraman lakapor. Yak sacrament koi tam kaduan babalong blei. Aniaro bat pendan buraman lakapor. Yak sacrament koi tam kaduan babalong blei. Aniaro bat pendan buraman lakapor. Yak sacrament koi tam kaduan babalong blei. Kapurom haupa padakun baramen simbakui. Kumbalalong hagaba meneng kau kumjo menta berabor jinom la jinom. Amen. Hakakaten upa barakun baramen simbakui. Amen. Papa Jumi Uba habneng kalong kabakoi kateng jumi. Kalwan kahima jumi kalong kamau jumi haga kandau uba habneng. Tu ayi menta kajimbam jumi kabala kasni. Bataman bengi yakiring kang Jumi. Kumbang nirungi ma yakibales new yangi. Parwade lami yesha kajimpan shoy. Henry de peladi ina kapas new. Amen. Kublay Kumaria Kabada prangajingai e utrai nagapab lakal kuwe panate kitante. Malagal kuwe song po jong pao Jesu. Kumaria bakoi kimi jong blay tuan kabenda juni kinapo. Mendab dakpor kajiyab juni. Amen. Ngangi Hau blay kupabadan por baro. Unong thao kabaning wat kakandil. Padhau Jesu Kristu kon bamarwe jumu. Utrai juni yaw balapunang simbakoi. Yaw balakhan kamaria thay suti. Ubalasha lebenya ho pantius malatus. Lasana naya ulaya balatepyo. Ulaya sha kibayam bakasmi kabalala me pana kibayam. Ulaki ushamne mushaw shamanulay papren bor. Dan barpan bishar kibim kibayam. Nangi hawan simbakoi yabalangka thalik bakoi. Hagajing salok kilokoi hagajing mat kipop. Hagajimi pat kadob hagajimi bom chukut. Amen. Pagpabam chukut Ngaterwa hami yakamet berkasnam. Kamen simbat kajimlang lay ukun berde jumi. Utrai kendra jumi Jesu Kris. Bat berbiar berbenda kipop jumi. Bajang keperthai berlok away. Namar kajing shasitam bakordisa To isan ayang ibadia keperthai berlok away. Namar kajing shasitam bakordisa To isan ayang ibadia keperthai berlok away. Namar kajing shasitam bakordisa To isan ayang ibadia keperthai berlok away. Namar kajing shasitam bakordisa To isan ayang ibadia keperthai berlok away. Namar kajing shasitam bakordisa To isan ayang ibadia keperthai berlok away. Namar kajing shasitam bakordisa To isan ayang ibadia keperthai berlok away. Namar kajing shasitam bakordisa To isan ayang ibadia keperthai berlok away. Namar kajing shasitam bakordisa To isan ayang ibadia keperthai berlok away. Namar kajing shasitam bakordisa To isan ayang ibadia keperthai berlok away. Namar kajing shasitam bakordisa To isan ayang ibadia keperthai berlok away. Pagpabam chukut Ngaterwa hami yakamet berkasnam. Kamen simbat kajimlang lay ukun berde jumi. Utrai kendra jumi Jesu Kris. Balpendian kabenda kipop jumi. Bajang keperthai berlok away. Namar kajisha shitam bakordis sajamu. To isne yangi baria kapirthei barokawai. Namar kajisha shitam bakordis sajamu. To isne yangi baria kapirthei barokawai. Namar kajisha shitam bakordis sajamu. To isne yangi baria kapirthei barokawai. Namar kajisha shitam bakordis sajamu. To isne yangi baria kapirthei barokawai. Namar kajisha shitam bakordis sajamu. To isne yangi baria kapirthei barokawai. Namar kajisha shitam bakordis sajamu. To isne yangi baria kapirthei barokawai. Namar kajisha shitam bakordis sajamu. To isne yangi baria kapirthei barokawai. Namar kajisha shitam bakordis sajamu. To isne yangi baria kapirthei barokawai. Namar kajisha shitam bakordis sajamu. To isne yangi baria kapirthei barokawai. Namar kajisha shitam bakordis sajamu. To isne yangi baria kapirthei barokawai. Kupabam jukut ngadirwa hami yakamet berkasnam. Kamen simbat kajimlang lay ukun berde jumi. Utrai kendra jumi Jesu Kris. Panpendian kabenda kipop jumi. Bajang keperthai berlok away. Namar kajing shasitam bakordis sajamu. To isan ayang ibadia keperthai berlok away. Namar kajing shasitam
tam bakor di satchung. To isin ayang ibadia ka perthei barok away. Namar ka jingsha si tam bakor di satchung. To isin ayang ibadia ka perthei barok away. Namar ka jingsha si tam bakor di satchung. To isin ayang ibadia ka perthei barok away. Namar ka jingsha si tam bakor di satchung. To isin ayang ibadia ka perthei barok away. Namar ka jingsha si tam bakor di satchung. To isin ayang ibadia ka perthei barok away. Namar ka jingsha si tam bakor di satchung. To isin ayang ibadia ka perthei barok away. Namar ka jingsha si tam bakor di satchung. To isin ayang ibadia ka perthei barok away. Namar ka jingsha si tam bakor di satchung. To isin ayang ibadia ka perthei barok away. Namar ka jingsha si tam bakor di satchung. To isin ayang ibadia ka perthei barok away. Papa bamchukut Nga terwa hami ya kamet prakasnam kamen simbar ka jingisynei-blei ukun beke jomi utrai rajnu Jesu Christ panpan biang na kabanda ki pop jomi pajong ka perthei barok away. Namar ka chisha shitong bakor di satchung. to isne yangi balya ki bapang ki bashitom. Namar ka chisha shitong bakor di satchung. to isne yangi balya ki bapang ki bashitom. Namar ka chisha shitong bakor di satchung. to isne yangi balya ki bapang ki bashitom. Namar ka chisha shitong bakor di satchung. to isne yangi balya ki bapang ki bashitom. Namar ka chisha shitong bakor di satchung. to isne yangi balya ki bapang ki bashitom. Namar ka chisha shitong bakor di satchung. to isne yangi balya ki bapang ki bashitom. Namar ka chisha shitong bakor di satchung. to isne yangi balya ki bapang ki bashitom. Namar ka chisha shitong bakor di satchung. to isne yangi balya ki bapang ki bashitom. Namar ka chisha shitong bakor di satchung. to isne yangi balya ki bapang ki bashitom. Namar ka chisha shitong bakor di satchung. to isne yangi balya ki bapang ki bashitom. Kukpa bumchukut nga terwa hami ya kamet prakasnam kamen simbar ka jingisynei-blei ukun beke jomi utrai kan rajnu Jesu Christ panpan biang na kabanda ki pop jomi pajong ka perthei barok away. Namar ka jingsha si tam bakor di satchung. To isin ayang ibadia ki bapang ki bashitom. Namar ka jingsha si tam bakor di satchung. To isin ayang ibadia ki bapang ki bashitom. Namar ka jingsha si tam bakor di satchung. To isin ayang ibadia ki bapang ki bashitom. Namar ka jingsha si tam bakor di satchung. To isin ayang ibadia ki bapang ki bashitom. Namar ka jingsha si tam bakor di satchung. To isin ayang ibadia ki bapang ki bashitom. Namar ka jingsha si tam bakor di satchung. To isin ayang ibadia ki bapang ki bashitom. Namar ka jingsha si tam bakor di satchung. To isin ayang ibadia ki bapang ki bashitom. Namar ka jingsha si tam bakor di satchung. To isin ayang ibadia ki bapang ki bashitom. Namar ka jingsha si tam bakor di satchung. To isin ayang ibadia ki bapang ki bashitom. Namar ka jingsha si tam bakor di satchung. To isin ayang ibadia ki bapang ki bashitom. Koblei bakui. Koblei bitan bor koblei bi imjinom. To isin ayang ibadia ki perthei barok away. Koblei bakui koblei bitan bor koblei bi imjinom. to isne yangi balya ka perthei barok away. Koblei bakui koblei bitan bor koblei bi imjinom. to isne yangi balya ka perthei barok away. Kalithani chaka Jingisynei-blei. Ko Jingisynei-blei ka bakar sai na ka chadem ko pabom chukun. to isne yangi balya ka perthei barok away. Ko Jingisynei-blei ka burom bakrau tam. Niya lo ya ka jing krao jong mei. Ka jubab nga shania hami. Nga shanya mei. Ko Jingisynei-blei ka chimaya bom la shampang. Nga shanya mei. Ko Jingisynei-blei ka umpoliu bakar sai na ka chimaya jong ka Trinity bakhoy. Nga shanya mei. Ko Jingisynei-blei ka ba omla ban shampang da ki bariu na da ki angel. Nga shanya mei. Ko Jingisynei-blei ba mi ka jing imbat ka jing kemen. Nga shanya mei. Ko Jingisynei-blei ka ba kham kor ban ya ka baneng. Nga shanya mei. Ko Jingisynei-blei ka thlong ki kam phala ba ka jing phala ba ro. Nga shanya mei. Ko Jingisynei-blei ka ba kan thup ya ka perthei ba ro ka wei. Nga shanya mei. Ko Jingisynei-blei ba wan her sha ka perthei ha ka dor ka teng balawan long do. Nga shanya mei. Ko Jingisynei-blei ba mi na ka ding mong ka donor Jesu. Nga shanya mei. Ko Jingisynei-blei ba don ha po ka donor Jesu ba dap Jingisynei kam tam ikinaw pom. Nga shanya mei. Ko Jingisynei-blei ba don ha ka Eucharist ba khoy. Nga shanya mei.
Jingisynei-blei hakabala seng yakabalang bakhon. Jingisynei-blei hakabaptisma bakhon. Jingisynei-blei bapen manhok yangi. Jingisynei-blei basandrani kaching im jongi. Jingisynei-blei bakadop yangi khamta matamir kaching yam. Jingisynei-blei ba ayangi kaching im bane junom. Jingisynei-blei badon rangkat bat ngi haman ki benta kaching im jongi. Jingisynei-blei bayada yangi nakading dujong. Jingisynei-blei ka atiar kaching kala ka bamut kinang pop bedonon. Jingisynei-blei kaching langor ki angel ba kaching bam siampang ki rukhon. Jingisynei-blei kaching bam la siampang ki kaching mayaw blei. Jingisynei-blei ka basay yangi na kaching janjar baro. Jingisynei-blei ka tulong kaching sup ba kaching kemen jongi. Jingisynei-blei ka bakhot yangi na kaching suda siya kaching imba shisha. Jingisynei-blei ka bakan tupya baro ki mati jong u. Jingisynei-blei ka pan singet jong baro ki jang thau blei. Jingisynei-blei hakababaro ngiyo jingisynei. Jingisynei-blei kuching tingan bathiang yakitu ki baleng aman sim. Jingisynei-blei kaching kermen kitu ki bado ching kermen. Jingisynei-blei kaching jathat kitu ki basyam janjar. Jingisynei-blei kuching pelat na ki khalam. Snambat ko batoy na kadono jo Jesu banlong katamay ki Jingisynei yangi. Snambat ko batoy na kadono jo Jesu banlong katamay ki Jingisynei yangi. Snambat ko batoy na kadono jo Jesu banlong katamay ki Jingisynei yangi. Psalm 145 verse 2 says, Every day I will bless you and praise your name forever and ever. Great is the Lord and greatly to be praised. His greatness is unsearchable. Almighty and ever-living God, we praise and thank you for blessing each one of us, for protecting us from numberless dangers. O Lord, you are the Lord over the entire universe, and we give you glory for your creation. God, a loving Father, continue to be with us, and we bring before you all our special intentions. Loving Lord Jesus, very especially today we pray for all our sick and suffering brethren, those who are suffering from various types of sicknesses, incurable sicknesses, those who are unable to go for their proper medical checkup. Loving Lord Jesus, we bring each one of them into your gracious hands. Touch and heal them from all their ailments and all the use. And all the workers, all the travelers, those who are traveling at various directions, Lord Jesus, protect their journey, and all those who are at the point of death, and very especially those who are attending this online prayer. Lord Jesus, bless all of them, and let us praise and thank the Lord with a loud voice. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 hallelujah, praise Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah, Hallelujah, En je ro yang trai Jesus Christ. Chinong da chinong